Рамазан моцӀалъго букӀине рес бугин абула Лайлатул Къадри. Балъго гьабун буго. Щай? ТӀолго Рамазан моцӀалъ нилъеда цӀакъ бахъизе букӀине. Бащалъиялдаса хадуб букӀине бугин абула цо гӀалимзабаца. Ахирисеб анцӀилъ букӀунин абула. Гьел ахирисеб анцӀилги витруялъул сардабазулъ букӀунин абула. Рамазан моцӀалъул 21, 23, 25, 27, 29 гьадин витрабазул нечётный сардабазулъ букӀунин абула. Цинги гьанчи гьеб Лайлатул Къадриялъул кири кьола нилъее, цинги боголил какги машгиталда банани, жамагӀат гьабун, рогьалил какги машгиталда банани, жамагӀат гьабун, тӀолго сордо борчӀараб гӀадин кири кьола. БорчӀараб сордоха, борчӀараб гӀадин кири кьола. РогьинегӀан гӀибадат гьабурагӀан кири кьола. Цинги Лайлатул Къадри сордо гьедин гьабунани, Лайлатул Къадри борчӀараб гӀадин сордо кьола, Лайлатул Къадри щвараб гӀадин сордо кьола, ов кири кьола Аллагьас нилъее. Цинги гьаб заманалда жаниб нилъ кутакалда Аллагьасе руссине ракъараб буго, тавбу гьабизе ракъараб буго. Бичасе лагъ вусси бокьи лъанани, лагъ шавкъалъ вухӀилин хӀадисал руго. Кинан Аллагьасе бокьун бугеб нилъ жиндего руссине, лъикӀалде руссине? Аллагьасе бокьулъи нилъеда лагъзадезе лъанани, Аллагьасе бугеб шавкъалъ, гӀишкъуялъ чи вухӀилин абун хӀадисал руго. ГьедигӀан кутакалда цинги бокьулеб буго Аллагьасе, вохулев вуго Аллагь нилъ жинде руссараб мехалъ. Квербакъулеб буго Аллагьас нилъее. Нужеца цо рокьубалъ жиндехун рачӀанани, дун нужехъе натӀалъ вачӀуна. НатӀаялъ вачӀани, метраялъ вачӀуна. Нуж дихъе лъелго рачӀани, дун нужехъе векерун вачӀуна. Абун Аллагьасул хӀадисул къудус буго, Аллагьас нилъеда абулебха. Нилъ Аллагьасде руссараб мехалъ, Аллагь нилъехъе кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун руссуна. Цинги гьединлъидал гьал хириял сардаз рекъола тавбуялъул как базе. Дица ният гьабуна суннатаб тавбуялъул кӀиго ракагӀат базе. Къул я айюгьал кафирун, Къулгьу суратазеги цӀалун. Гьал сардаз, хириял заманалъ рекъола цинги хӀажат тӀубаялъул как базе. Гьедин ният гьабула хӀажат тӀубаялъул как. Гьал сардаца рекъола цинги Лайлатул Къадриялъ балеб хасаб как букӀуна. Щибаб сордоялъ базе бегьула гъоб. Кинаб сордо бугеб лъаларелъулха нилъеда гъоб. КӀиго ракагӀат. АлхӀамалда хадуб анкьго Къулгьуги цӀалун, захӀматаб жо гьечӀо. КӀиго ракагӀат анкьго Къулгьуги алхӀамалда хадуб цӀалун. Дица ният гьабун, Лайлатул Къадриялъ балеб суннатаб кӀиго ракагӀат базе ниятги гьабун. Гьал сардаз рекъола тасбихӀалъул как базе. ТасбихӀалъул как буго, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас жиндирго инсул вац ГӀаббасида малъараб. ГӀалимзабаца мунагьал гъурулеб гъалбацӀин абун жинда абулеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица дуе кьелищ, дица дуда малъилищ, дица дуе гьабилищ? Дур цере аралги, нахъа рачӀине ругелги, бокьун гьаруралги, цинги лъачӀого гьаруралги, балъго гьаруралги, тӀатун гьаруралги, киналниги мунагьал чурулеб как малъилищ абун аварагас базе малъараб. Цинги бажарани къойил байин, бажаричӀони цинги анкьил жаниб цо нухалъниги байин, гьединги бажаричӀони моцӀил жаниб цо нухалъ байин, гьединги бажаричӀони лъагӀалил жаниб цо нухалъ байин, гьединги бажаричӀони гӀумруялъ жаниб цо нухалъ банги бачӀого тогейин абун нилъеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам васият гьабураб. Как буго гьеб тасбихӀалъул как. Гьелъулги ункъо ракагӀат буго. Къад балеб бугони ункъабго цадахъ бала, цо салам кьун, цо аттахӀияту ахирал цӀалун, къаси балеб бугони кӀи-кӀиккун бала, кӀиго нухалъ салам кьун. Цере хадуб цӀалулеб жоги, гъолъ цӀалулеб жоги ракӀалде щварав чияс цӀализе бегьула, цӀаличӀони гьадинго простой ункъо ракагӀатлъун бананиги гьебги щола. ТӀоцебе ракагӀаталъ алхӀамалда хадуб алгьакуму, кӀиабилелъул алхӀамалда хадуб вал гӀаср, лъабабилелъул алхӀамалда хадуб къул я айюгьал кафируна, ункъабилелъул алхӀамалда хадуб къулгьу. Щибаб бакӀалда субхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа илlalлагьу аллагьу акбар абила, вахъун чӀараб бакӀалда 15 нухалъ, хутӀарабщинаб бакӀалда анцӀ-анцӀ нухалъ. СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа илlalлагьу аллагьу акбар. АлхӀам цӀалун, сура цӀалун лъугӀараб хадув 15 нухалъ, рукугӀалда абулеб жо абун хадув 10 нухалъ, рукугӀалдаса ворхун хадув игӀтидалалда абулеб жо абун хадув 10 нухалъ, кӀиябго суждаялда 10 нухалъ, кӀиябго суждалда гьоркьоб 10 нухалъ, кӀиябго суждаги гьабун тӀаде вахъун, имгъал гӀодовги чӀун 10 нухалъ цинги тӀаде вахъун. ХӀасил, цо ракагӀаталда жаниб 75 раз гӀола гьелъул, субхӀаналлагь, валхӀамдулиллагь, ва ла илагьа илlalлагь, Аллагьу акбар абулеб жо, гьадин цӀалараб мехалъ. Цинги гьебги буго кутакаб как базе бокьарав чиясе. Киналдасаго кутакаб, бищун кутакаб буго, цинги нилъ цоцазда тӀаса лъугьине. Щайгурелъул, цинги нилъ тӀаса лъугьинчӀони Аллагь тӀаса лъугьунаро. Гьеле гьеб Аллагь жинца мунагьал чурин жий тӀаса лъугьине ахӀдолел сардаз, гьел хириял сардаз, дугӀаги къабул гьабуларев, Аллагьас живги къабул гьавуларев, живги нахъе чӀвалев чи ракӀ хвараб бащарав чи вукӀунин абулев. Гьединлъидал гьеб буго нилъее аслияб къваригӀараб жо, чӀухӀиги къезабун, нафсги къезабун, шайтӀаги къезабун, Аллагьасе гӀоло нилъ цоцазда тӀаса лъугьа, Аллагьги тӀаса лъугьун ватаги киназдасанго.